Assalamu alaikum, Soninkalemu, Soninka mugano, lellen do xeeri, lellen xubarun fay ke, o gi bangandin xa danŋa, geli tele murabitun xubaru lora. Ministre be ga sikki geli julankaxun karanŋa i kata a bangandini nanti koron konjintenŋa lenki kotanŋa a di sigi kunŋa tankebe do butikini i ŋeri i kunŋa i gedi i rora kuntexe geli xaso kebe geni août. Ministre kebe ga sikki do jamanen selladun xubarenŋa a do kappalamaxu a kata a bangandini a ti Mauritanie jamanenŋa a geni siga kebe gelli tanganden do karankargodun taxun karanŋa gelli sine 2013, harbisa a finni i ken sigaya. Fondation kebe gen Sahel a ga sikki hadamarenmen haqqen do a taxen karanŋa a do xaranŋenŋa i kata taxe xore e deberini i kunŋa ken noxonŋa i kata musundu kinni fonnan xawunŋa a do seda. A bismillah, xubarun pay ke Soninkan xannenŋa i ga kiliti xa danŋa tele murabitun. Xubarun po fana ngeni kebe kunŋa ministre kebe ga sikki geli julankaxu undanŋa a kunŋa Mauritanie njamane noxo unŋa kunŋa i kata a junjun kunŋa nanti tankebe do bitikini ŋeri kunŋa lenki i kotanŋa i di i ya texe kunŋa Mauritanie nore mumanŋa xaso kebe geni août. I kata a bangandini kunŋa i ti bitikin ku foni wiye kunŋa i di fo kefi i jonko ɲa foni kunŋa i ga i jula ɲokku ku beni ga gana kunŋa a na ɲi i happuni i ɲamanto o ngeni kunŋa foni xa a kunŋa sagalle ɲandi sigi i gedi i texe i gedi bitikin ku beni haqqe en texe awtele tankebe a do o bitikini i ɲeri. I kata a bangandini i kunŋa a suntoxo fette e kebe ga sikki kunŋa i gelli i fofo o suwa a geni i kunŋa yiganden do ji in karanŋa i kata a bangandini i kunŋa nanti lenki kotanŋa i siginto ɲani do golle ke i battenŋa a suntoxo kunŋa ke sax xaso kebe ki giri dangi kunŋa a geni août i kata rapport i me walla baranŋa a ga sikki i gelli i julankaxu n karanŋa. I kata a bangandini na jate kini jate ke ga tengene komo sigi do tandume do o ɲeri kunŋa na toxoti i ku njulan kompo o ya kunŋa i kata a telle koron koncindenŋa ku njula an kompo su. O na a bangandi i xa danŋa a kunŋa a do wujine do komo kebi do tankarge do julan kompo o tummi kunŋa i di koron koncindu o deberi kunŋa a do o julan kompo a na ɲi i ga maxfo gagene a do o kunŋa julan kompo o xore e kunŋa xo supermarket ninŋa i kata jofene kunsu kunŋa na a koron koncinde e deberi moxo kebe e ga an xawanta. Ken noxonŋa i kata a bangandini i ti ge taxasende kebe deberi julan kompo ku u noxonŋa a yani tenŋa a kunŋa i ga kebe xili diwlininŋa a jonkonŋa a tallan sege xaso kebe geni uttuya moxo o sirinŋa a do o kunŋa nafaxa kuttu kusu jonkonin segento ɲani xa kebe nan tallan sege e yimme kenkenŋa kenni tekeya. Ministre kebe e ga sikki kunŋa gelli dingirani i ndanŋa a kunŋa a do ɲiɲo on xubaren do girindinde ŋa kunŋa haqqati kebe ministre ni ngedi kittun kinime i gedi i conférence de presse wara baranŋa a ga sikki gelli ladambetu maxankuto o ndanŋa a ya kunŋa. Ministre ke kata digame ŋutu kunŋa na fatan fancinde kini kunŋa a ga tengene e kunŋa fanka ke gedi sanka son kube ni taga do a ga siga do i gollunŋa i ga siga kebe i jamane ke noxonŋa. A kata a bangandini kunŋa a ti lenki kotanŋa fanka ke do jamane ke mumansu i yimu u wotu kunŋa nanta gollun kata ɲana jamane ke noxonŋa gelli i bette ke e karanŋa. A kata a bangandini a ti sanka soni intege dingirani intege lenki kotanŋa a ɲa misale kunŋa fanka ke lenki kotanŋa i gollini i yimmeni dingirani ɲa a na ɲi i kunŋa dingirani fe i gedi i wutu musonŋa. Ken ga na dangi kunŋa Mauritanie in fanka a ŋa kunŋa i kata digamu bangandini a ga tengene i do Israel in jamane naxanŋa beri i kata a bangandini i kunŋa nanti i kunŋa sorongedi i safa nanti Mauritanie jamane do Israel in jamane ŋa i ga maxa kori kunŋa i lefu goliɲa lemmaxu ɲarono me naxanŋa a do gambanaxunŋa. O na a bangandi xa danŋa ministre kebe ga sikki gelli ladan do namen danŋa kunŋa a do fonnan xawu ndo fatanbakke ŋa a kappalamaxu nga do parlement ke. Ke naxa a ŋa kunŋa a ga sefene ti fankan toxonŋa, a geni Mokhtar Wuld Dahi a kata a bangandini kunŋa, a ti diplomasi killenŋa do killu kusu kunŋa, a kata a bangandini kunŋa, a ti golɲalamaxu ma manka safalamaxu, a ti kenti Mauritanie jamanen do Israel jamane naxanŋa. A kata a bangandini a ti kundarun digame, i linkin digame ɲani i kunŋa. Fofo sunti Mauritanie jamanen do Israel jamanen naxa, a communication kin fe, a gundo fe, a fotana fe. O nda girino ŋa Covid 19 ŋa 24 sukunŋa, ma i gi kata koyini sappa kebe ga siki geli watte ke karanŋa, watte ke ga siga kebe geli Mauritanie nore mumanŋa. I kata a bangandini nanti soro filli kuɲan daga do Alla farunŋa na soro n faru n toxo simi samene. I kata a bangandini i kunŋa i ti 140 do soro kargi watte ke yille kuɲa fankana. Komu o 240 hadamarenme kundi Alla ciga na mama hakkati i ku kebe i kunŋa i gi i selle i watte ke. O na a bangandi i xadanŋa ku soro kubeni o gedi i jate i kunŋa nanti i kunŋa watte ke di i fanka. I kata a bangandini nanti i ni muqata ani sikkiya a kunŋa, i ni muqata ani sikkiya kunŋa gelli i jamane ke i noxonŋa. Nouakchott kappey, a do Nouakchott kundani ku u kebi i kunŋa, i su kappey, xa na ɲi Tafraq Zeyna kunda kigeni i yimma ankenŋa. Beri Tafraq Zeyna bana watte ke gedi serbeni fanka dononŋa a wo teŋene 20 a do soro filli. Ken ga na a dangi i kunŋa commission kebe ga sikki kunŋa geli musaxani karanŋa a do kammu kubeni ga ɲana kunŋa jamane ke noxonŋa, i ga bonondinden fo gebe en deberini kunŋa i kata a junjunu kunŋa, i kata a junjunu kunŋa bonondindenŋa a gi ɲa dingirani kube. I kata a koyini i kunŋa nanti i lemanantugunne kunŋa, a kata a toxo o kuga kamme injinŋa a kunŋa gelli i kankosa a maranŋa a na ɲi a ga a kappa la asab kutiyenŋa. I kata a bangandini i ti poto xore xa a kata a xenne kunŋa fanken sabuda a maxanŋa a ke en karaya. O na a bangandi xadanŋa commission kebe ga sikki kammundo musaxanin karanŋa i yan kata kesu koyini. I kata a koyini i kunŋa i ti tineni ke i ko, tineni ke i kota a ŋa kunŋa kompo o ŋa kompo o sikki kompo o xa kata a xenne i kunŋa gelli bogge i ya kunŋa kudo o fanke en sabuda maxanŋa ken kara a do potoni i sikki kunŋa a na ɲi kuran potoni geni i xa fanke em do dundo maxa kunŋa kun xa kata a xenne a do wadinage potoni i sikki i kata a xenne e ke en karaya kunŋa a do o kuranŋa a xa a yille e xadi nankuti i ken karaya moxo kebe e ga an xawanta. Ken ga na dangi kunŋa ɲaxa xore e kata ɲana kunŋa ke ɲaxa kunŋa fonnan xawo a gedi ɲi i geni xaranŋana moysinŋa a na ɲi i geni Alla toxon bana ya tangana ken kara a hakkati kebe i gedi i xaranŋun timmandi i kunŋa i kata musundu wutu na a kiniya a do sedana a kunŋa a ga sikki i gelli Alla a toxo ke danŋa a kunŋa moxo kebe e ga an xawanta. O na a bangandi xadanŋa hakkati kebe i geni muso ke kinni i ya kunŋa kelli fado xoro o kata teyene golle ke. Fondation kebe ga sikki gel hadamarenme haqqen do a taqqen karanŋa Mauritanie jamane noxonŋa a do xaranŋenŋa a kunŋa i xa a kata kunŋa conférence de presse xore deberini i kunŋa a na ɲi a ga sikki gelli i gollu un karanŋa. O na a bangandi i xadanŋa ken noxo o ŋa kunŋa lomnu kubeni gedi wale ŋutu yirigi nsinenŋa kunŋa i kata a kunŋa musundu wutu na a kiniya sergebe kata teyene gelli serxoro nan daga a wara société civile ke. Moysi i kebe kunŋa xarallommo ga bakkey a na ɲa xarallommo ko a su karankaren golinte ngeni kunŋa militaire ni geni. O na a bangandi xadanŋa i kananke e ŋa a kunŋa a geni i yimmanke ŋa a geni Hassene Wul Bombo Wul Moget a kata a junjunu kunŋa nanti yirigin sine ŋa i xarallommo kubeni gi teye kunŋa gizame kebe geni baccalauréat ŋa i kata geɲene kunŋa 100 ti 100. Ken ga na Ken ga na dangi ku ŋa, général ke be i ga xilli Eli Zeid ku ŋa Wuld Mbaraka, o na a bangandi xa da ŋa i kata a sugandini ku ŋa ke koye noxo ŋa ku do na ɲa kanan ko xore ku ŋa a suntuxo Mauritanie kurallo mo ku be ni ga tele fabandi jaman falle a suntuxo Centrafrique lenki kota ŋa na a ɲeŋi da ŋa yimmanke lenki kota ŋa a ya ni ɲameriye en kinni i ku ŋa gelli kun karankar golinto i gedi fofo su baga gelli Centrafrique ya, o na a bangandi i xa da ŋa a ke Wuld Mbaraka ku ŋa a deme gollini gelli fagge debe ŋa a deme ɲaana kanan ko xore e ken kara. A do o ku ŋa Amerique n fanka ŋa a gedi ɲi ku ŋa i geni gollu ku be ni walla bara ŋa ku ŋa gelli Mauritanie jamane ŋa a ga sikki gelli karankar golinto o nda ŋa ku ŋa a na ɲi exercice ni geni ku ŋa a ke Wuld Mbaraka o kun gollu ku ŋa a di ɲi i xalifanton ni a ya. Ministre ke be ga sikki gelli jamanen sella dun xubaren da ŋa a do kappalle maxu o do o demande e ku ŋa o na a bangandi xa da ŋa a kata a junjunu a geni Ismail Wuld Cheikh Ahmed nanti ku ŋa Mauritanie jamane ŋa gelli tanganden kara ŋa a do karankar golintaxu ŋa i geni France jamane nda ŋa siga ke be mamanka i geni i maxa siga ke be ku ŋa har bisa i finni ken siga ya gelli sine 2016 o ku ŋa. O na a bangandi i xa da ŋa ku ŋa a kata a bangandini a ti lenki kota ŋa goli ɲallo maxu ke be ga i naxa ŋa ku ŋa gelli diga lammaxu un kara ŋa ku ŋa a geni i communication ŋa a kata a bangandini a ti ɲameriye ŋa a ni France jamane ɲa maxa ŋa. Xa lenki kota ŋa a ku ŋa i wi i arayini nantini haqqile toxo i duya ku ŋa i nda ni ɲameriyen kinni a suntuxo o gelli i terende en kara ŋa. O n da girino ŋa o telle xoda ɲa a kara ŋa Fédération Mauritanienne ke be ga sikki gelli xodan kara ŋa a ku ŋa o na a bangandi xa da ŋa lenki kota ŋa i do dagana liye ŋime e ku ŋa i ga sigani i ndeberni. Beri xumbene e ya ku ŋa Alla ga na tigiti i musibo ŋa Mauritanie kippu ke a geni Murabitun équipe ke be geni Zambie ku ŋa ma i gedi i karankoro on koyi me ku ŋa Mauritanie ma i gedi i karankaro on koyi me. O na a bangandi i xa da ŋa a ku ŋa kesu ku ŋa a tengono o qualification o Coupe du Monde ɲa noxo ŋa moxo ke be e ga an xawanta. Kundu ɲani soninkalle mo soninka mugano xa geri fofo baga do xa kata ɲana noxu su kuwani lenki xubaru ŋa gelli tele Murabitun xa katti o bucce xa wara ma o na xa simmandi do xubaru ullo raqe. Ministre ke be ga sikki gelli julankaxu nda ŋa ku ŋa o na bangandi xa da ŋa ku ŋa tankebe e do julankon po ɲeri ku ŋa i kata i yatte xe xaso ke be geni août. Ministre ke be ga sikki gelli jamanen sella dun xubare a do kappalla maxu do demande i kata a bangandini i ti Mauritanie jamane ŋa gelli tanganden kara ŋa a do karankar golintaxu ŋa i geni siga ke be France jamane maxa ŋa gelli sine 2016 har bisa i finni ken siga ya. Fondation ke be geni Sahel a ga sikki hadamaremme haqqe nda taxe nda ŋa a do xaranŋe ŋa i xa kata taxi xore e deberni i ku ŋa a na ɲi taxi ke ga sikki gelli i hammiranta mpini nda ŋa a suntuxo i bette. Kundu ɲani soninkalle mo soninka mugano xa geri fofo baga xa kata ɲana noxu su kuwani lenki xubaru ŋa. Xa har bisa o tini xa da ɲa i be ga na lefi yillene xubarun fayini, Alla wa i fayini Murabitun page Facebook ŋa. Ken ku ŋa o tini xa da ŋa o xumbene Alla ga na duŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.